Nie rozumiem. Nie musisz rozumieć. Kiedy mówię, że zajmę się wszystkim, to tyle. W porządku. Jeśli chcesz, mogę cię umówić na spotkanie z inspektorem, abyś mógł zrozumieć istotę sprawy. CZY musst du zrobić? Mogę to zrobić, dlatego cię o to pytam. Proszę spraw, cebym go poznala. Okej, w porządku. Sceja. CZY mogę ci okostzapitak? Tak, TY. Jak sie CMNA kontakt OSW problemach? może nasze gwiazdy są w odpowiednim ustawieniu. El moje gwiazd die kreka si dokola. I Sekunda. czasami blask gwiazdy wzmacnia światło pozostałych gwiazd. Husna usunę także całą ciemność twojego życia. Czesk Ali. Okej, więc tak to wygląda. Nie rozumiesz, co naprawdę mam na myśli. Że ani nie chcę mieć z tobą żadnego kontaktu. Dlaczego więc dzwonisz raz po raz? Musste porozmawiać z Alim, tu bardzo ważne. Co się dzieje? Nie mogę ci pauić. Okej, nie mów, ale nie dzwoń więcej do Aliego. Zrozumiany. Nie dzwoni do niego w swoim imieniu, el w imieniu wszystkich. Proszę pozwól mi z nim porozmawiać. To wystarczy, Husna. Czy zrobisz taki dramat, żeby zdobyć współczucie Ali? Nie masz nic wspólnego z Alim, jasne? Nie mam z nim zart negocjacku, el. Muces mu pauić. Ciocia ma duce klopety? Proszę mena, ciocia bardzo potrzebuje Ali. Która ciotka? Ali zerwał ze wszystkimi swoimi związkami. I dlaczego tak martwisz się o ciocię? Prawidłowy. Używasz wymówki ciotki, żeby porozmawiać z Alim. Dlaczego tego nie zaakceptujesz? Ali odszedł z twojego życia. Cokolwiek się stanie, nigdy więcej do niego nie dzwoń. Witam. Co Husna mówił o cioci? Czy ona jest z ciocią? Nie obchodzi mnie to. Ale gdyby Ali dowiedział się, że użyłem jego telefonu, żeby do niej zadzwonić. Nie. Muszę usunąć z rejestru połączeń. Tak. Muszę trzymać Aliego z dala od Husny. W tej sprawie ciotki. Ali może wrócić do Husny. Chodź, usiądź tutaj. Dziękuję, inspektorce. Pozwoliłeś nam poznać ciocię. Nie ja. Jeśli chcesz podziękować, to podziękuj Szeherar. Nie faworyzujemy żadnego przestępcy, a twoja ciotka zamordowała. Ciotka nikogo nie zabila. Husna, inspektor, ona jest w tej chwili zmartwiona. Powiedz nam, co możemy jeszcze zrobić? Wiesz, że sprawa jest w sądzie. Zatrudnij dobrego prawnika, Szeherar jest z tobą. Twój problem zostanie rozwiązany. LCZY ciotka nie może zostać uratowana? Dlaczego nie rozumiesz? Twoja ciotka jest w to zamieszana. W sprawie morderstwa, a wszystkie dowody są przeciwko niej. Po Bogu tylko dobry prawnik może ją uratować.
Tu powiedz mi tec o TYM prawniku. Nie widzisz, kto siedzi obok ciebie. Szeherar jest z tobą i prosisz o dobrego prawnika. Okej, dziękuję bardzo. Dobrze, inspektorze, pozwól nam iść. Przekaż moje pozdrowienia panu sułtanowi. Piękny. Husna, co powiedział inspektor? Powiedzcie nam, CBSMY zatrudnili prawnika. Gdzie jest Husna? Gdzie ją znaleźć? Gdzie ona poszła? Co jeśli coś jej się stanie? Nie. Nic nie może jej się stać. Ale co mam zrobić? Ten prawnik. Przez niego mogę znaleźć, gdzie jest Husna. Była z nią. Ale... Jaki jest jego związek z Husną? Tylko on może powiedzieć. Muszę go zapytać. Prawnik. Ale nie znamy nikogo. Jeśli chcesz, mogę ci pomóc w tej sprawie. Możesz nam pomóc. Czy moja mama będzie uratowana? Dlaczego nie? Możemy zatrudnić dobrego prawnika. Nic z nami nawet żadnej procedury. Powinieneś pójść z nami. Gdzie? Do mojego biura. Możemy usiąść i wygodnie porozmawiać. Husna, powinieneś iść z Szeherarem. ATY. Właściwie muszę iść do biura. Nie złożyłem wniosku. Napis GDY dotaces. Dobra. Nie martwię się. Isk. Pospiesz się. Gdzie jesteś? Mam trochę pracy. Potrzebujesz czegoś? Czy to była praca biurowa, czy też poszedłeś szukać Husny? Wiesz, bardzo się martwię. Nie mogę dowiedzieć się nic o Husnie. Więc nie martwisz się o mnie. Husna była powodem twoich zmartwień wcześniej. Nawet dzisiaj ona jest powodem twoich zmartwień. Ona nigdy nie dała ci niczego poza zmartwieniami. Husna jest moją odpowiedzialnością. Nie mogę jej tak zostawić samej. Ani ona nie jest sama. Może zapominasz, że ma romans z tym prawnikiem. Ona cię nawet nie potrzebuje. Nie wiem, dlaczego wciąż ją gonisz. Gdyby to był inny mężczyzna niż ty, ona już by się z nią rozwiodła. Porozmawiam z tobą później. Wiesz, że uśmiechanie się ma wiele zalet. Ciśnienie krwi pozostaje zrównoważone, a odporność pozostaje silny. Wszystkie bóle odchodzą. I najważniejsza rzecz. Twoja długość życia się wydłuża. Kotu wszystko znaczy? To znaczy, że dopóki tu jestem, nie musisz płakać.
Nie placze. Tylko. Martwi się tylko o ciocię. Nie rozumiem tego. Jak zatrudnik prawnika? Znasz kogoś? Oczywiście, że tak. Połowa mojej rodziny zajmuje się prawem. Tak. Zapomniałem o TYM. Okej, nie martw się, nie wyglądasz tak dobrze. I tak, wytrzyj łzy. Pacek. Sceja. Sprawa jest ważna, traktuj ja poważnie. Mówiłem ci, że coś zorganizujemy. Ok, teraz się zrelaksuj, nie martw się już tym. Elkidi? Nie slach alles, ko Polizeiinspektor, samir ja closek sprawy do zadu. Nie mamy nawet dobrego prawnika. Nie będzie mi wyszczanie wegrek sprawi, jeśli tego nie zrobię, nikt dobrego prawnika. Wiz, ce wszystkie dały DSA przeciwko ciocie. Mówiłem, że coś zorganizujemy. OCZYM myślisz. Nie, po prostu myślałem. Zobacz, biuro jest tutaj. Omówmy resztę rzeczy w środku. Okej, więc nie martw się tym zbytnio. Witam, Jak się masz, Mina? Rafał. Mam się dobrze. Jak mnie dziś zapamiętałeś? Co mówisz? Pamiętamy tylko tych, o których zapomnieliśmy. Oczywiście te same rozmowy. Wcale się nie zmieniłeś. I nie zmienię się. Okej, powiedz mi, co robisz? Nic specjalnego. Gdzie jesteś? W domu Aliego. Naprawdę. Więc, czy Ali jest w domu? Nie, poszedł do biura. Więc możesz przyjść się ze mną spotkać. Już teraz. Co to jest? Powiem ci, kiedy się spotkamy. Dobrze, ale co to jest? Ale co to jest? Tamana, powiedziałem, przyjdź, a ci powiem. Tak, ale. Ale co? Muszę zapytać Aliego. Dlaczego? Czy on cię ogranicza? Mieszkasz w jego domu, ale nie jesteś jego żoną. Rafał, proszę. Nie będę słuchał niczego przeciwko Aliemu. Proszę spojrzeć. Nie mam nic przeciwko. Rób co chcesz. Ale spotykamy się wieczorem. Zadzwonię do ciebie. Okej, będę czekać. Do widzenia. Przychodzić. Usiądź tutaj. Dlaczego nie rozumiesz? Nie postelam TU, CBZC. Powiedz mi, jak closek sprawy dla ciotki. Piękny. Rozumiem twoje uczucia. Nie musisz się tak martwić. Jak mogę sie nie martwić? Nie posłuch alles inspektora? Jeśli przegramy sprawę. Ciotkę mocna ukarak śmiercia. Wiem, że Husna. Mówiłem ci, że ją uratujemy. Jak? Jak ja uratuję mi? Pokój i błogosławieństwo. Nic się nie stanie, jeśli będziesz panikować. Mówiłem ci, że porozmawiam z kimś, my. Wezmę prawnika. Jak znaleźć dobrego prawnika tak szybko? A jeśli przegramy sprawę?
Nie mogę uwierzyć psylonce nikomu. Możesz mi zaufać. Uwierz mi, nigdy cię nie zawiodę. Zrobię wszystko, ale uratuję twoje. Ciotka za wszelką cenę. Proszę. Proszę się, ja proszę. Proszę trop kos. Jeśli kosi stanie cioci. Tu trujnuje cycie eni. Wis, ce. Koczuje ciepia si zirota. Nikt nie wie tego lepiej ode mnie. Eni ni becje wie staniec nisk tego bolu. Proszę trop kos. Proszę się, ja. Dom na litość boską. Proszę się nie martwić, jestem tu z tobą. Ok, usiądź tu, muszę coś zrobić. Przepraszam, zapomniałem zapytać, czy napijesz się herbaty czy kawy? Nick. Nie, musisz coś wypić. Myślę, że powinnam zamówić herbatę. Ja też chcę to mieć. Nie martw się, omówimy to tutaj. Piękny. Zrelaksować się. Właśnie przychodzę. Witam. Ali, gdzie jesteś? Czy muszę ci to mówić cały czas? Jak do mnie mówisz? Już jestem bardzo zmartwiony. Porozmawiam z tobą później. Ale... Gdzie jest Ali? Czy poszedł spotkać się z Husną? Nie. On o niej nie wie. Ale nawet wtedy muszę mieć oko na każdego. I Rafaja też muszę poznać. Spotkam się z nim i wrócę wcześniej. Ali o tym nie będzie wiedział. Tak. Tak, Gdzie chcesz się spotkać? świetnie. A tak przy okazji, Ali pozwolił ci się ze mną spotkać? Nie potrzebuję pozwolenia, żeby się z kimś spotkać. Powiedz mi, gdzie mam przyjść. Dobra, Dobrze, pa. Zobaczmy Aliego. Jak długo ta mana będzie twoja?
TY. Jesteś tak zszokowany widząc mnie tutaj, jakby przyłapałem cię na oszukiwaniu. Koszesz Pauizig? Pytasz, co chcę powiedzieć? Piękny. Jeśli chciałeś odejść, to dlaczego trzeba zrobić dramat? TY movis ali? Mam rację. Jeśli ktoś ci się spodobał, możesz mi to wyraźnie powiedzieć. Cukas na emni oskarcenie. Jeśli to zarzut, to powiedz mi, jaki masz związek z prawnikiem. Zawsze jesteś z nim. Jestem szalony, że się o ciebie martwiłem. Nie musisi o emni martwić. Tak. Teraz mnie nie potrzebujesz. TY. Ali, Pauiciales jucwistać a jako dud. Dlaczego? Prawda cię zraniła. Mówić. Prawda. Ali, movis o prawdzi. Który nie dal mi nikcego decyzju oprócz oszukiwania. Nie zmieniaj tematu. Kiedy zachowania się zmieniają, wiecie die wyjaśnienia nie jest apodacitne. Nie będę cię słuchać. Co o tym myślisz? Zrobisz co zechcesz, ja nic nie będę wiedział. Kokolwiek robi, nie musisi TY prejmować. Nasce drogi SAW kat tym rację odcielne, wikt dlaczego si martwes? Ponieważ jesteś moją żoną. Mam do ciebie pełne prawa. Prawa? Jeśli jest milosk, skatwat pliwości? A jeśli nie ma milości, nie masz nade MNA Pro. Bez odpowiedzi na moje pytanie, nie możesz stąd wyjść. Ali, pusk moja reke, nie zawstützaj mi. Spójrz, Husna. Możemy usiąść i porozmawiać. Wie ogólniejszy toba rozmawiak. Jak długo to będzie tak trwać? Przychodzić. Powrót do domu. Który dom Ali? CZY wisko tu jest dom? Dom tu mise, GDCI panuje spokoj. GDCI jest milosk i sakunek. Ko dostałem WTY domu? Tylko oszukiwani. Brak sakunku. Nische utrzymajwek toba cat kontaktu. Piękny. Ko ci si stalo Ali? Powiedz mi. Czemu nagle tak bardzo mnie potrzebujesz? GDCI jest Tamana? GDCI jest J. Jacko? Jucni wice dla zibi miska tu im cyciu. Wik powinien prestak oszukiwak mnie i zibi. Tamana, wyglądasz bardzo dobrze. Dziękuję. Mam rację. Widzę to samo szczęście i blask na twojej twarzy. To była część twojej twarzy wcześniej. To tylko przez Ali. Nawiasem mówiąc, słyszałem, że żona Alego opuściła dom. Ktokolwiek stanie między nami. W końcu będą musieli odejść. Czasami. Czuję zazdrość, gdy widzę, że tak bardzo kochasz Aliego. Jak ktoś może kogoś tak bardzo kochać? Jak możesz go tak kochać? Myślę, że nawet ja nie mam odpowiedzi na to pytanie. Po prostu wiem, że nie mogę żyć bez Ali. Ali ma dużo szczęścia. Chciałbym, żeby ktoś mnie tak kochał. Dlaczego? Co się stało? Czy pokłóciłaś się z Areebą? Nie wiem, czy to walka. Ona też była zwykłą dziewczyną, taką jak inne dziewczyny. Nie każdy może być jak Tamana. Nadal przeklinam ten czas.
kiedy mnie ożeniłeś. I odrzuciłem cię. Żałuję tego. Rafaj. Cenię twoje emocje. Tak, więc. Gdzie poszedł Husna? Ona jest bardzo zmartwiona, muszę coś dla niej zrobić. Ale, Tamana, on nigdy nie będzie ci wierny. Oszukał cię już wcześniej i nadal marnuje twój czas. Rafaj, to nie jest tak. Ali nigdy mnie nie oszukał. Cokolwiek się stało, to moja wina. To wystarczy, Tamana. Jak bardzo będziesz bronił Alego? Jak długo będziesz go wspierać? Rafaj, co chcesz powiedzieć? Proszę, Mina. Nawet dziś nie mogę o tobie zapomnieć. Proszę się zgodzić. Obiecuję. Dam ci każde szczęście, którego pragniesz. Rafaj. To takie miłe z twojej strony. Ale w moim życiu nikt nigdy nie przybył oprócz Aliego. To nigdy się nie wydarzy. Wtedy się myliłem. Może chciałem się zemścić na Alim, kiedy ci się oświadczyłem. Ale dziś wiem, że moim celem jest tylko Ali. Tak. Zawsze będę pamiętał twoją jedną przysługę. Gdybyś mi wtedy nie powiedział, że powinienem iść do Ali. Nie wiem, co mogłem zrobić. Więc zawsze będę. Pamiętaj o swojej przysłudze. Ten, w którego tak bardzo wierzysz. Spójrz tam. On nadal cię oszukuje.